Rimchaksoa sakantiko angni gitalgipa video-ona, dakeming ripengrang, ian da·alni, da·al ong·gipa bosta. Ian da·ororode ian chi dal·giparangni giminsa video-ba ong·a gita dakaia. Mo, dakemingba ian noko asonge dongarangko nikatna gita man·enga. Ian noko, nok gimikko chi dal·aha. Ian Tura Danagri songo ong·gipa obosta ong·ana. Dakemingna iako dada Sengkan watata angna, dakemingba na·sima nikangna gita man·gen. Ian namen kosto ong·anirangko nikangna gita man·enga. Nok gimikkon chi dubiaha. Ia nokni nokgiparangde risik ong·jaemna nigame dongenga. Aro ian barandarangon dakte chi dal·amo, ripengrang tu·ako nikatna gita man·enga na·simang. Dakpile salgimik walgimik mikkaro gabibiamo ia jade aro uani dongkuenga inemna knaenga, dakeming na·simang niangna gita man·gen. Ia video-rangko niangaibo chakchike, dakemingba maiko dakenmo ripengrang dakpile kosto aro duknisa bilongen dakpile duk ong·enga. Ia nok nokgipade duk ong·engjok da·nangmo. Nokrangon wa·arang be·dapjok. Aro dakpile chi plat ong·anirangko nikangna gita man·enga. Indiba ian ching north on·tisa namkalenga, namkalede dakgipa dake chi rikamrango donggiparangode chi dal·anirangko man·enga. Indiba ching chi on·tisa chel·tangani gimin chi dal·ao chi sambaoni ba dake dara dake chi rikamrango donggiparangsa chi dal·arangko man·enga. Chi on·tisa chel·tangani gimin dakpile dongja ong·ademo. Dakemingna iarangsan na·simangna aganatani, dakemingna hai video-ni clips-rangko na·simangna joljol mesoke ra·angskagen. Awa, chini ang kisang san dal·ajok moya. Pangna bersih deta dong jam nera. Madamni bera gimik re·anggnokde.